Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pengasuh Madrasah dan Pesantren Darul Ulum, salèrana sè molja Kiai Suyono Idris Rikna, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghin para pejabat pemerintah, kong-langkong forum koordinator pimpinan di Kecamatan Batang-Batang, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolres, maaf, maaf, Bapak Kapolsek dan Danramil atau yang mewakili, sè molja PJ Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja Bhabinkamtibmas sareng Babinsa dhisa ka'dinto. Sè molja jhughân sadhâjâ dewan guru dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pesantren Darul Ulum. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka malam puncak Haflatul Imtihan wal Ikhtibar. Sè molja sadhâjâ wali murid, wali santrè, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Jhâ' rammè ghi, ghulâ ghi' apidatoa. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur kaulâ ajunan sè ka'dimma malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpapolong è sèttong majlis sè kaulâ yakin rajâ barokana. Majlis sè kaulâ yakin rajâ manfaatta. Kalabân bâdâna pangajiân malem mangkèn aghândhu' melahirkan banyak manfaat. Aduh. Pola apa mellè pentol bhâi nèka pola? Cè' rammèna èngghi. Nèka ta' ajhâlân pangajiân nèka. Kalabân aghândhu' bânnya' manfaat, melahirkan banyak manfaat. Sabâb dhâri kegiatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan pas tombu rasa sokkor ka Allah. Bâdâna na' poto kaulâ bân ajunan sè ampon ngalastarèyaghin sèttong tugas mulya èngghi ka'dinto menimba pengetahuan di Lembaga Pendidikan Islam Pesantren Darul Ulum yang diasuh oleh Kiai Suyono Idris. Pangarep, kalabân bâdâna abâ' asokkor ka Allah, dhâri èlmo sè èkaollè na' poto kaulâ ajunan, kita berharap bahwa salastarèna pottra-pottrè kaulâ ajunan kalowar dhâddhi alumni nèng è pondhuk, dhâddhi alumni è pesantren dhâri Darul Ulum ka'dinto, santrè-santrèna Ki Suyono Idris ka'dinto bisa bermanfaat ka masyarakat. Akan menjadi orèng sè punya alternatif dhâddhi tambhâna panyakèt, bânnè dhâddhi sombherra panyakèt. Nah, nèka sè kaparlo. Karena terus terang, Pak, Bu, kaulâ bân panjhennengngan sakadhâng mangkèn kènto mengeluhkan ada banyak masalah di tengah-tengah masyarakat. Tapi ternyata kaulâ bân ajunan yang mengeluhkan masalah di tengah-tengah masyarakat ternyata menjadi sumber masalah yang ada di masyarakat. Mon ghun bâdâ masalah, odi' bâdâ è masyarakat, kènto jelas. Polana abâ' mon ghi' odi'ân è alam dhunnya sè jelas ta' kèra buru, ta' kèra burung dhâri èparèngè masalah. Lerres èngghi? Nèka sadhâjâ nèka. Sè molaè dhâri adâ' sampè' ka budi kecuali panèka. Kecuali nèka. È dhâlem kaodi'ân sè jelas bânnya' masalah. Makè sè kènè' nèka sesuai bân kabâdâ'ânna masalah. Èghighiri eppa'na. Èghighiri ebhu'na. Nyango ta' sesuai bân harapan. Sè èkaparlo ternyata 5.000 bi' ebhu'na ternyata ghun èberri' 2.000. Masalah. Èngghi kan? Nèka sadhâjâ, termasuk sè neggu' mik. Alhamdulillah. Bânnya' masalah. Coma masalah ka'dinto para rabu yang diberikan oleh Allah ternyata mènabi èkèr-pèkkèr, ka'dinto adalah proses pendewasaan malè abâ' maso' dâ' ka sèttong tingkatan, sè ka'imma tingkatan ka'dinto para rabu kèng panyampornana abâ' sesuai bâddhâna abâ'. Ghustè Kanjeng Nabi, Nabina kaulâ bân ajunan, Sayyiduna wa Nabiyuna Muhammad, ka'dinto para rabu ta' ambu sè ècapo' masalah. Dhâri masalah sèttong naghi ta' marè la dâteng polè. Nèka mon ghun ghântènan la biyasa. Dhâri masalah nèka ka masalah nèka biyasa. Nèka ghi' ta' marè sèttongnga, masalah polè. Ghi' ta' marè sèttongnga, masalah polè. Itu semata-mata apa? Ka'dinto akhirnya menjadi manusia sè al-insanul kamil, manusia samporna. Sesuai sareng bâddhâna Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan sapanèka jhughân akan menjadi manusia sempurna sesuai bâddhâna abâ'. Satingkatna mabâ panèka. Maka kita berharap na' poto kaulâ bân panjhennengngan sukses melewati itu semua. Mangkana kan, bah, èberri' èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan èlmo ka'dinto para rabu sè èparèngaghi sareng Ki Suyono ka'dinto. Èstona para rabu adalah kecerdasan otak sè èparèngaghi sareng Allah ka'dinto, akal sè èparèngaghi sareng Allah ka'dinto, malè èangghuy. Karena rata-rata Allah mènabi duka neng dâlem Al-Qur'an pasti melibatkan otak, pasti melibatkan akal. Afala ta'qilun? Apa kamu tidak punya akal? Berarti ka'dinto mènabi èangghuy akal kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan ta' kèra abâs-labâs, ta' kèra menentang, pagghun la pasra menerima apa yang menjadi garis kaodi'na kaulâ bân ajunan. Maka dâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan berharap na' poto ka'dinto ghu'-lagghu' menjadi orang yang dewasa. Dan mohon maaf, dewasa tidak harus tua. Karena bânnya' orèng towa, maaf, na'-ngana'en ta' padâ bân rèng dibâsa. Ghun omor sè towa, kèng tèngkana tadâ' obâna bân padâ bân na'-kana'. Tapè bâdâ orèng remaja, tapi sudah dewasa. Jadi, kenapa dia menjadi dewasa? Ketika menghadapi masalah, ketika diberi ujian, ka'dinto langsung abâ'na ka'dinto sadar. Nga' ri-bâri'in bâdâ ajang pencarian bakat anyi-nyanyi neng RCTI, Indonesian Idol lagi. Èngghi, sè ngennèng Sabrina. Èngghi. Nomor 2, Fajar. Tao kèya kaulâ. Èngghi. Kedua para rabu ternyata anja'an setelah dikritik, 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 akhirnya dia menerima kritikan, terus kemudian, "Maaf, ghi, maaf, ghi. Maaf, ghulâ bhântangan nèka bânnè kèng cè' lebur ka anu, kèng ghun ghâbây conto, ro." Dikritik, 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 tapi akhirnya kritikan itu diterima, karena kritikan itu bukan kritik yang merobohkan, tapi kritik membangun sehingga mencapai dia kasampornaan anyanyi. Padâ bi' ghulâ bân sampèyan mangkèn. Nèka imtihan nèka. Sènga' jhâ' pas ghâbây bân taon pèra' ghun èghâbây kegiatan rutin. Kè Suyono ka'dinto aghâbây imtihan ka'dinto bânnè ghun èghâbây kegiatan rutin taonan. Bilâ imtihanan? Bulân sekian. Bâdâ apana satèya? Ya tadâ' apana, bâdâ apana. Ya pagghun-ghun bâdâ pangajiânna. Ya enjâ' ro mè' bâdâ tambâ'na-tambâ'na rowa. Tako' mè' bâdâ dângapa, tako' mè' bâdâ, adâ' apana. Ka'dinto kegiatan rutinan. Berarti tuntunan hanya dianggap tontonan. Lambâ' nèka ampon. Sèra sè adhâbu? Almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ sè lambâ' adhâbu, tuntunan sudah dianggap tontonan. Sedangkan tontonan sudah dianggap tuntunan. Lah, mon ghulâ bân sampèyan memaknai haflatul imtihan ghâbây rutinan bisaos, ta' bisa mengambil manfaat, maka pottrana sampèyan tidak akan pernah mendapatkan apa-apa. Tapi ketika haflatul imtihan ka'dinto èghâbâyâ peccot bân ghulâ bân panjhennengngan, èghâbâyâ evaluasi bi' ghulâ bân panjhennengngan, èghâbâyâ muhasabah bân ghulâ bân panjhennengngan, na' potona ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin ya rabbal alamin. Kèra-kèra napa sè kodhu èssè'èn? Tong, akal. Dua, rohani. Tello', sè kodhu pateppa', akhlak. Akal, ka'dinto bâdâ pakana. Napa pakana? Èlmo. Rohani, nèka bâdâ pakana. Napa pakana rohani ka'dinto? Zikir. Akhlak, è bâdâ remma akhlak ka'dinto? Sè kodhu ghulâ bân panjhennengngan pahamè, akhlak ka'dinto kodhu bâdâ rassa nyamana disiplin. Nah, ayo kita bahas malem arè mangkèn. Sèttong, akal, èlmo. Orèng andi' èlmo la ta' osa bahas, la pagghun molja. Bhender. "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." La lambâ' kènè kampon. Nèka mon bâdâ orèng sè ta' onèng nga' kapanèka kèng para' sara'a ghâllu, ghi' bhuru lahèr napa kèng. Dhâddhi, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Di dalam Al-Qur'an, di dalam ayat sè laèn, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Nèka la lambâ' nèka ampon. Apakah sama orang yang memiliki ilmu dan orang yang tidak memiliki ilmu? Dan jadi istifham, pertanyaan, kèng dengan makna ingkar, ya tidak sama. Bhender, ghi? Karena napa, para rabu? Orèng andi' èlmo ka'dinto bisa membedakan, ka'emma sè bhâghus, ka'emma sè jhubâ', ka'emma sè bhender, ka'emma sè ta' bhender. Mon ta' onèng, dhi-budhina pas talabbhu. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fih." Sapa orèng sè ta' tao ka kajhubâ'ân, talabbhâs ka ghâlem. Jhâ' èangghep bhâghus ghânèka, pas èangghep ghânèka adalah benar, ya dhi-budhina pas èlakonè. Sanè èlakonè, ya adâ' alo-tolo sala. Mangkana sampèyan mangkèn nèka, asakola polè kan la ta' bisa. Mangkèn nèka kan bânnè pangajiânna morèd, jhâ' pangajiânna wali morèd mangkèn. Anapa wali morèd ma' èberri' pangajiân? Mon duka polè la ta' kèra ètarèma. Anapa? Seppo ghâllu. Makè kèyaèna palengngen mon pas andi' santrè nga' sampèyan. Èngghi? Èngghi. Makè absen salbut. "Pak Durrahman, ta' maso', ka'emma, araon. Bu Durrahman, ta' maso', ka'emma, ra-kora." Salbut. Karna otekka ka'dinto ampon, otekka ka'dinto la possa' dhârâng sabârâ. Orèng nèka masygul, pon. Masygul ko artèna napa? Sibuk, ro. Makè la tadâ' kegiatan, sibuk. Bhâdhânna ta' sibuk, kèng otekka sè sibuk. Sibuk dâri napa? Sibuk dâri rang sabârâng. Sè cè' rajâna kesibukan napa? Keinginan yang tidak kunjung reda. Terro rèya, terro rèya, terro rèya, terro rèya, salbut, Pak. Maca Fatihah, pas teppa' ka ro-terro. Jhâ' dhâng-kadhâng mon bârâmpan ta' sambung tahiyat maca Fatihah. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Pas teppa' ka maca Fatihah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dhu jhâ' tahiyat maca Fatihah. Karowa berarti la ta' sambung. Gara-gara napa ta' sambung? Keinginan yang tak kunjung reda. Kemauan yang tak kunjung selesai. Kapan akan selesai? Bangka. Bengka. Matè. Kan mon bâdâ duwâ' jhurâng aèssè emmas, maka orèng Nyabakan Tèmor nèka, tèmor, ghi? Orèng Nyabakan Tèmor nèka mon la andi' duwâ' jhurâng aèssè emmas, pastè labtagha tsalitsan, pastè nyarè jhurâng sè nomer tello' sè padâ aèssè emmas. Mon la andi' tello', nyarè jhurâng sè nomer empa' sè aèssè emmas. Mon la andi' sè nomer empa', pastè nyarè sè nomer lèma'. Mon la nomer lèma' la bâdâ, pagghun nyarè seterusnya. Kapan selesainya? Mon la èbhendhem lem jhurâng. La bâdâ pangomoman è Nyabakan Tèmor, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Bacaan palèng keramat. Sè palèng èkatako'è orèng, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Adhu, la matè, wai. Mon è compo' nèka bilâ la jhâ' ta' bâjâ, pokol 1, pokol 2 malem, pas bâdâ langghâr amonyè, keleptek. Essonna kassa', mimranna kassa', speakerra, keleptek. Orèng langsung pas ngoca', "Adhu, sapa matè rè la?" Padahal kita ketemu jhâ' apa. Terutama ghi' musim corona, keleptek. "Adhu, matè polè." Sampè' bâdâ rèng ngomomaghi ngoca' sanèka. Pangomoman èso'ona jhâ' takerjhât. Polana dhâri segghut, dâ. Nyo'ona jhâ' takerjhât. Nèka ampon bâdâ rèng sobung omor polè. Innalillahi. Kurang adâ', ta' nyaman ngakan. Iki. Pon, lanjut. Èssè'è èlmo. Èlmo ponapa sè kodhu èessè'aghi? Akidah. Pakennal ka Allah. Pakennal ka Nabina Allah. Ya, rukun iman ghuru ampon, nah. Kemudian setelah itu kita belajar syariat. Malè teppa' bhâjângnga, malè teppa' powasana. Mon hajjina kè, dâ' remma kè. Dinah makè ta' ajhâr ghâllu, jhâ' ghi' ta' berangkatta. Ghu-lagghu san la berangkatta, pa' alèm pas. Ajhâr kadâ' ollè kè? Ollè, dâ' masalah. Sabâb mon dhâbuna Imam Ghazali, sè wajib nèka bilâ la èlakona. Sè jelas, napa sè wajib mangkèn? Bab solat, karna èlakona bân arè, bhender. Yang berkaitan bân solat, ajhârin. Wudu bân laèn-laèn, nah, kadhi ponapa bâtalla. Muamalah, rè bân arè mon sè seppo-seppo, ajhârin. Nèka haram napa halal. Terutama mangkèn perkembangan teknologi sè tèngghi ka'dinto, ka'dinto menuntut kepada kita harus banyak tanya. Kadhi ponapa, Kè? Kaulâ mangkèn nèka adhâghâng nèka kèng via online. Kadhi ponapa hokomma? Harus banyak tanya. Kadhi ponapa, Kè? Oh, urusan bhâjâng rèng bâbinè'. Kadhi ponapa? Ghulâ mon dârâ nèka la kalowar du kadhi. Ri'-bâri'na la kessap, nèka la becca polè. Tanya terus. Itu yang harus diketahui. Setelah itu, kita harus belajar juga kadhi ponapa puasa. Zakat, èngghi sampèyan mon andi' pèssè, mon ta' andi' pèssè, Kan narèma ghun. Haji, èngghi empèyan mon mampu. Mon ta' mampu, kèng ajhâr dâri samangkèn, tidak ada masalah. Zakat ajhâri dâri samangkèn, ndak ada masalah. Kènè'-kènè' èajhâri zakat, ndak ada masalah. Èajhâri haji, ndak ada masalah. Kèng sè wajib ghu'-lagghu' mon èangghuyyâ. Paham panjhennengngan? Èngghi. Sè wajib bilâ ampon èangghuyyâ. Pon. Lah, ternyata nèng è pondhuk ka'dinto èangghuy ta' èangghuy èajhârin. Haji dibahas. Zakat èbahas. Terus kemudian muamalah kabbhi nèng è fikih kassa. Akad nikah, akad nikah, akad nikah. Nèka bânnè akad nikah, akad akabin lho. Akad panikah, akad panikah, akad panikah. Nèka, sè nèka. Akad ini, akad ini, akad ini dipelajari semua. Itu dipelajari semua. Ini untuk apa? Karena na'-kana' sè bâdâ è sakola'an panèka, sè bâdâ è pondhuk, ghu'-lagghu' profesina cem-macem. Bisa dhâddhi kalèbun. Amin. Oke, amin. Bisa dhâddhi camat. Nèng pamarènta ghâllu ra. Bisa dhâddhi bupati. Bisa dhâddhi presiden. Bâdâ sè dhâddhi tanè. Bâdâ sè dhâddhi dhâghâng, bâdâ sè dhâddhi ini itu, dan lain sebagainya. Semua ka'dinto membutuhkan ilmu. Anapa ma' ghi' soro ajhârin tauhid? Ma'lè bâdâ ken-sekkenna nèng dâlem atèna. Maksudnya kadhi ponapa? Persis sareng orèng mèyosa ka Mekka, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Nyango bâ'na kabbhi, yâ, mon berangkat ka Mekka, yâ. Nyango, sènga' mon hajiyâ nyango. Kèng palèng bhâghussa sango rèya tako' ka Allah. Dhâddhi andi' pèssè sampè' 20 juta, èbhâkta dâ' ka Mekka ghâbâyâ sango. Andi' obâng sampè' 100 juta, kènto èbhâkta ka Mekka ghâbâyâ sango, bhâghus, kèng palèng tèngghina sango èngghi ka'dinto pangatako' ka Allah. Kenapa? Karena ilmu mènabi ta' dibarengngi, tidak disertai kalabân tako' ka Allah. Èlmona bânnè jhân nyambi bhendher, tapè èlmona dhâng-kadhâng ka'dinto para rabu abâs-labâs ka kalakowan sè ta' bhendher. Naudzubillah. Dâri jhâuwâ kèya. Mangkana sè èkoca' ulama nèng dâlem Al-Qur'an, orèng sè andi' èlmo, tapè tako' ka Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Tapè tako' sè kanggo tako' nèka napa? Todus. Dhâggi' pas bâdâ orèng pas ngoca', "Ma' ta' abhâjâng bâ'na, tako' ka Allah." Oh, arapa? Yâ mon tako', buru kok. Lha, ghânèka gendheng. Bâdâ bân sanèka, Guru. Èkèra kan tako' ka din-dhâddhi napa? Tako', arapa bâ'na ma' ta' entar ka pangajiân? Engko' tako' ka tatemmo bân rowa, dhâddhi engko' ta' entar. Bukan seperti itu. Dhâddhi mon tako' ka Allah, pas ta' abhâjâng, abu sala. Tako' ka Allah nèka artèna todus. Bârâmma todus, Gu? Todus sè ta' alaksana'aghi parèntana. Todus sè abâ' ka'dinto malanggar parèntana. Nèka nyamana todus. Anapa ma' abâ' todus? Abâ' malolo èparèngè rejhekkè bân Allah, tapè abâ' ta' pernah abâles dâ' ka ajunanèpon Allah. Huh, ghâjâ' rejhekkè, Pak. Nèka sadhâjâna sè hadir molaè dâri adâ' sampè' ka budina. Jhâ' berkat ghânèka ta' èseddhing sakalè. Anapa? Kennyang kabbhi. Mon sè nyama dhâ'ârân mangkèn, ya Allah. Dâri dhâ'ârân panèka, dâri macem-macem dhâ'ârân, messa'an, rowa dâlla ta' ètemmo nyamana mangkèn. Nyamacem-macem, mi sètan. Kan bâdâ kan? Ghi? Bâdâ. Mi jahannam. Naraka èkakan. Dâri macem kakanan. Kan bâdâ sè lucu, Guru. Sanè tanya'aghi bân embana, "Apa jârèya, Cong, ya?" "Kentucky Fried Chicken bhâi." "Apa jârèya?" Èdhâ'âr bi' embana. "Iyâ, jhâ' ko' ajâm rèya." Iyâ, ngara ko' ajâm, ya, sèngko' apa? Kentucky sèngko' napa? Ya, ko' ajâm. Kèng nyamana ro sè kerrèn, ro. Mon èssèna la dhâ-padâ. Bhender, ghi? Èngghi. Wuh, kajâ' macem mie mangkèn. Bâdâ mie gacowan. Level 4, level 5, sanè kakan, ha, ha. Èngghi kan? Èngghi, bâdâ sè, oh, kajâ' mon sè nyama kakanan. Tella macem-macem. Terlalu banyak. Kajâ' merek makanan bânnya'. Alhamdulillah, mangkèn makè merek penyakit bânnya'. Sampè' dâlla ta' ètemmo panyakèt. Ghi' tadâ' nèka panyakèt nèka tambhâna ghi' ta' patè anu, la kalowar panyakèt anyar polè. Eh, ghulâ ghi' enga' bilân, orèng sè capo' kencing manis rè mon bilân serrèng ghi' soghi. Mangkèn la ta' mèlè. Lerres dârâs bân panyakèt kencing manis kènè. Sè mèskèn, sè ta' patè mèskèn, sè ta' patè soghi, sè soghi, sè cè' soghi la pas kencing manis. Apa kèng jhât orèng la nis-manis kabbhi sè. Lambâ'ân apa? Eh, lambâ' nèka sè ta' patè bânnya' panyakèt, sèttong dhâ'ârân ta' patè cem-macem. Nomer duwâ', ghulâ bân sampèyan lambâ' sè po-seppo nè bergerak. Mon mangkèn malekko'. Mager mon mangkèn. Èngghi, kan? Bhender? Èngghi, jhâ' sakejjhâ' la ngèdhâp polè. Jâgâ, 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 ghângghu', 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 nyarè kakanan. Marè sanèka ngèdhâp polè. Yâ, èkapolong bân panyakèt. Èkapolong bân panyakèt. San la ngèdhâ, ngakan, ngèdhâ, ngakan, ngèdhâ, ngakan. Di-budina maghi ajhâr sengka, sè maca Qur'an sengka. Pangomoman, mon nyarèya orèng sè onèng maca Qur'an mangkèn bânnya'. Bânnya'. Kèng sè lebur maca Qur'an sakonè'. Ghâjâ orèng salameddhân hatam Qur'an, salameddhân hatam Qur'an. Bânnya' ta' bânnya'? Èngghi, nompa' jhârân. Ètebbhuwin drum band. Drar, dur, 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 dur. Bânnya' mangkèn. Bapa'na bisa maos Qur'an. Pottrana bisa maos Qur'an. È man-ka'dimman rèng bisa maos Qur'an. Bânnya'. Tajwid, bânnya' sè onèng. Kèng sè bânnya' maos Qur'an, sè lebur maos Qur'an, nèka ternyata sakonè'. Sè bânnya' napa? Qur'anna sampè' ambung. Èsabâ' kamma? Yâ tas oger. Oger napa? Tas labâng rowa. Ghuru sanè bukka', ahu, ghâjâ' sè amonyè, krèthèk. Du'aaghin. Santrè sè bâdâ è kanto èlmona malar moghâ nyambiyâ tako' ka Allah. Amin ya rabbal. Nyambi todus, nyambi todus, todus ka Allah. Ella ko' todus, ella ko' todus. Kan mon rèng todus ka'dinto, sè alako bâ'-jubâ' ghuru todus. Mangkana todus nèka termasuk dari iman. Al-haya'u minal iman. Ya, wis, lanjut. Ter manfaat èlmona, Cong. Ter barokah. Ya, ghi' jhâ' amin malolo, pasabbhâr. Makè bân ghuru padâ iyâ, padâ iyâ, pasabbhâr. Terutama rèng towana. Rèng towana pasabbhâr. Jhâ' pas ngoca' sanèka, "Ngallè, Cong, ngallè, ngallè." Ambu, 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 ambu. Ampon, jhâ' ngoca'an sanèka, jhâ' pas terapas. Karena napa? Butuh kesabaran. Lalambâ' ghânèka, sarat orèng nyarè èlmo pastè kodhu bâdâ wastibarun, kodhu sabbhâr. Sabbhâr ghânèka bisa berrâ', Ka'. Mon ghun cerdas, apa can eppa'na bân embun. Ghânèka apa can katoronan. Hirsun, lobâ. Apa lobâ? Terro malolo, terro malolo. Ghi' ta' marè, ghi' ta' marè. Padâ bân orèng ngènom nèng aèng tasè. Jhân pelka', jhân pelka', jhân pelka'. Orèng nyarè èlmo nga' nènga. Coba panjhennengngan ajhâr terros, ta' rèng aromasa jhân budhu. Apolong bân rèng alim, jhân budhu, Pa'. Jhân budhu, Pa'. Coba panjhennengngan ngajhi ka Kè Toifur, mon ta' jhân budhu, tampèlèngan. Anapa? Karena Kè Toifur alim allamah, abâ' jhân budhu. Duh, ma' cè' alim Kè Toifur, yâ. Huh, ma' allamah Kè Toifur, yâ. Abâ', aduh, ma' cè' budhuna. Èlang, Pa'. Ngajhi ka Gus Baha. Ngajhi ka Gus Baha. Gus Baha Nur Salim, kora. Ngajhi, yâ. Wuh, ma' cè' alim Gus Baha, yâ. Wuh, ma' cè' ghâghâna Gus Baha. Abâ', ma' jhân budhu abâ' sanèka. Coba, yâ mon abâ' apolongan bân rèng sabiyasa, aromasa palèng pènter kadhibi'. Wah, gawat, deh. Wah, nèng dinna' rè, wah, ongghâ yâ tang. Bhender, ghi? Hati-hati. Hati-hati. Ghulâ mon tapangghi, wah, apolong. Apolong aceramah. Wah, bâdâ kèyaè alim, adâ, wah, kercep. Aduh, ma' ta' tao sakalè engko' rèya. Jhân adâ. Harus begitu memang. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu mènabi ponapa ghi? Peningkatan kualitas, peningkatan kualitas keilmuan, peningkatan kualitas ibadah. Ka'dinto para rabu kodhu ngabâs ka sè è attassa. Empèyan pangoca', "Bismillah. Engko' alhamdulillah la biyasa tahajjud bân malem nèko." Si. Polè tahajjud ngala' tello salam. Tello salam. Salam apa? Salam, salam, salam. Apa polè jhât nyamana dus salam. Ko' ngala' tello salam. Pas tatemmo bân orèng, ternyata ka'dinto molaè dhâri kol 12, ka'dinto sabhârâng, kol 12 malem, sabhârâng sè èlakonè. Sè atahajjud, sè asolat hajat. Pas ghânèka paghi' asolat macem-macem, solat tasbih. Di-budi ma' ngoca', "Adâ, dâ' apa dâteng bhâjâng?" Iyâ, mon pas ngabâs ka orèng sè ta' toman bhâjângan sonnat, gawat, Pak. Aromasa abâ' apasa Senin Kemis, pas ngabâs ka orèng sè ta' toman apasa, pas ngoca', "Berarti engko' rè palèng gawat." Ngabâs ka orèng sè lolo apowasa, ghuru. Powasa napa? Apowasa Daud, ghuru. Apowasa Daud? Saarè ambu, saarè apasa, saarè ambu, saarè apasa. Patanya'aghi, "Ollè sanapa bulân empèyan saarè ambu, saarè apasa?" "Korang parèksa, èngan ghulâ la 20 taon." Adâ' kercet. Paham? Tapè mon urusan dhunnya, ghulâ bân empèyan ngabâs ka sè bâbâ, mellè asokkor, jhâ' ngabâs ka sè attas. Empèyan ngabâs ka Pak Nur Konèng, no. Sek-sek empèyan. Ngabâs ka sèra? Nèka ngabâs ka tatangghâ sè padâ ta' andi' apa, ro. Alhamdulillah, ghân sehat bâmala. Cè' asokkor apa? Èngghi napa bhunten? Èdu'aaghi, yâ. Ghi' ta' ètemmo. Èdu'aaghi la amin. Marè bâdâna. Èdu'aaghi bi' ghulâ. Samoghâ sampèyan sè hadir panèka lancar rejekkèna. Tarèk ngerodhu. Sampèyan malar moghâ rejekkèna dhâr èparèngana bânnya'. Amin. Sè barokah. Sè halal. Ollè rejekkè kèng ta' nyakè'è orèng. Karna ta' langkong, dhigghâl makè ta' soghi, sampèyan mon pas ollè kasoghiyân kèng nyakè'è orèng. Contona kè, pèssè yang sering kali melahirkan. Uang yang sering kali melahirkan. Kadang melahirkan sampai kembar. Artinya mabudu. Lebih baik bukan uang yang sering melahirkan. Ayo istri kita dorong untuk sering melahirkan. Kenapa? Ma'lè bâdâ essèna madrasah bân pesantren. Paham? Itu tidak menyakitkan. Tapi sakit, tapi tidak pernah dia merasa menyesal. Marè sakè', ngandung polè. Marè sakè', ngandung polè. Kèng mon pèssè sè ghellâ' melahirkan, itu menyakitkan bagi orang lain. Dia merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Oleh karena itu, sudahi. Mon ta' tokang sudahi, ambuwi. Dhâri ghântèna rejekkè sè laèn. Amin. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu. Ya Nabi. Ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah. Pon. Rohani ghulâ bân sampèyan èssèna napa na' poto? Èssè dzikir. Mangkana kanto bâdâ bâcaan-bâcaan. Madrasah bâdâ bâcaan-bâcaan. Pesantren terutama bâdâ bâcaan-bâcaan. Maca nèka, sebelum masuk maca nèka. Kan sanèka kan ghi? Kan mon sekolahan, ghuru, sebelum masuk maca nèka. Pelajaran sebelum dimulai maca nèka. Anapa? Ya sè èndikkèr. Sè èndikkèr. Orèng nèka jhâ' pon atè ka'dinto mènabi ta' dikkèr, persis la rèng matè, ghuru, dhâr. Bâdâ orèng èngèn ta' fungsi. Enga' ghulâ nèka, sè pas bisa apidato, polana ghi' odi'. Mon la matè, apidatoa. Apa? Patoju' nèng attas korsè nga' nèka. Ma' ta' osa apidato, ghân ngabâs orèng la buru kabbhi orèng. Anapa? Iyâ mon la matè. Rèng potongna la ta' sèpa', potè ollè, potè nyet. Abeddhâ'ân, bânnè ngangghuy tisu. Ngangghuy napa? Matana la èberri' kapas. Dhu, wah, toju', wah, matè. Dhu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mandhâr ghi' lanjhâng omor. Orèng nèka sè matè atèna, matè atèna. Bilâ ta' pernah ya sè èdikkèr. Anapa? Ètompo'en. Sèra sè nompo'? Sètan. Sètan nèka ta' bu-ambu aganggu kaulâ bân panjhennengngan, èpawaswas, èpatako', èpakobâtèr, èpasu'udzon. Mon su'udzon ka orèng, pola mè' bâk pendhânan. Nèka sè cè' saran sampè' su'udzon ka Allah. Jhubâ' prasangka ka Allah. Nèka berrâ' nèka, Pak. Mon ka orèng makè la sala, ghuru bâk pendhânan, tapè jhâ' rèng pas ka Allah sè su'udzon. Pola kèng kaloppaè, ya Pangèran, ka engko'. Abo, bo, bo. Ma' pas dâlâ kaloppa'anna. Mon Allah sampè' kaloppaè ka kaulâ bân sampèyan samennit bhâi, nyabâna èlang samennit. Nèka mangkèn nèka nyabâ molaè kaulâ bân sampèyan. La bârâmpa nèka? Nèka mon pas èpamellèya oksigen, bânnya' bin. Jhâ' nèka aroko' kaulâ bân sampèyan. La para' ngabiya seppak. Bâdâ sè ngabiya seppak. Èros-toros. Serghu' pakalowar, serghu' wa iddi rodi, ngabi bârâmpa lè di. Ngabi bânnya' ghuru pon. Abuh. Èngghi. Abuh, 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 la tadâ' kèya, wa. La tadâ' kèya. Ah, ibu di, èkalagu' ghâgghun. Marè maca shalawat, marè maca shalawat, patèrès, beddhek, aroko' polè. Anèka para rabu mon Allah kaloppaè, èlang nyabâ nèka. Mon Allah nèka sampè' kaloppaè para rabu, nèka mata arè nèka sèyang malem ka'dinto, mon pas macet ka ka'emma kaulâ bân sampèyan. Indonesia nèka palèng hebat, Nèng. Anapa? Cuacana, alhamdulillah, ta' nè-anè. Mon nèng luar negeri, enga' nèng Finlandia bân laèn-laènna, kadhung sèyang nyala pas sèyang malolo. Jhâ' kol malem, ghuru lem-malem, kol 8 malem, ghi' sèyang matahari ghi' bâdâ. Kan loco kènè nyaman, tapè la kol 8 malem èko. Bâdâ jhân, bâh, mata arè la ta' kalowar sakalè, la bâh malem malolo. Èko lè bân sampèyan, alhamdulillah, odi' nèng Indonesia nè. Normal, jhâ' normal. Kèng kaulâ bân sampèyan, anapa ma' asokkor? Jhâ' la biyasa. Padahal ghânèka nè'mat. Biyasana mon nè'mat nèka la kabiyasa rè bân arè, bâh ta' èangghep nè'mat. Contona sèra? Ta' langkong jhâ' ghel-pegghel. Lakè binè. Lakè binè polana la èkapolong rè bân arè èangghep biyasa. Padahal can tatangghâ ghânèka luar biasa. Buktèna napa? Bânnya' tatangghâ terro ka binèna sampèyan. Bânnya' tatangghâ terro ka lakèna sampèyan. Kan berarti kan luar biasa. Kèng anapa sampèyan menganggap biasa? La bân arè kapolong. Bârâmma, bârâmma, bârâmma. Maso', maso'. Maso'. Allahumma shalli ala Muhammad. Conto, anapa rèng-orèng yang memiliki kelebihan mon nèng è dhisa dhibi' ma' ta' èangghep? Polana la èpolong sabiyasa. Coba bân rèng luar, èangghep orang luar biasa. Gitu loh. Lah, Indonesia nèka luar biasa, pon. Cuacana normal. Terus kemudian ka'dinto kelembapannya normal. Coba sampèyan nèng luar negeri. Katakanlah sampèyan dhâr kateka hajat ka Mekkah Madinah. Ka'dissa' para rabu bilâ la kadhung panas talèbât sampè' tar-centaran. Kadhung cellep sampè' alèt-kolèt è kanto. Mon ghulâ kamma bân sampèyan. Alèt-kolèt kanto mon ta' kèng katemmo korèng. Bhender. Namenna apa-apa ini ka' tombu, wo, kajâ' ghubet. Kèng mangkèn la molaè ta' patè ghubet. Anapa? Eppa'na sè namen, ana'na sè moghâr. Bapa'na sè namen, ana'na sè bânnè sè anu, sè ajhuwâl. Betul? Kita ghun tao moghâr, kita ghun tao ajhuwâl. Bapa' sè namen. Kita yang menikmati. Oleh karena itu, ayo kita mulai sekarang menanam supaya anak-anak kita nanti akan menikmati. Kè Suyono, bânnè. Sampè' dhâddhi Kè Suyono mangkèn nèka. Sampè' andi' santrè nga' panèka. Paghi' ètambâi, ghi' dhâddhi pegawai mangkèn nèka. Ghulâ nyongngo' nèng yano nèro. Ghi' ri'-bâri'na. Akalambhiyân pegawai rowa. Abah Suyono rowa. Ghulâ tèngghu rowa. Ghânèka barokana rèng seppo. Barokana Abah Umin nèka barokana rèng seppo. Makè la tarona napa barokana rèng seppo. Oja' rèng Umin orang biasa-biasa. Sè biasa-biasa bisa melahirkan Ustaz Suyono. Nèka kan berarti kan luar biasa. Belum tentu Ustaz Suyono panèka akan melahirkan anak yang melebihi dia. Mayu molè, kè, mon ngang-cengngang dâ' iyâ, kè. Betul? Musleh nèka, Musleh nèka. Nèka ayah ibunya Musleh luar biasa. Ayahnya bukan siapa-siapa, ibunya bukan siapa-siapa, orèng tanè biasa, sampai melahirkan Musleh. Kan berarti kan sehebat eppa' embu' kaulâ. Kaulâ belum tentu akan melahirkan anak-anak yang melebihi saya. Itu loh, orang dulu, anapa? Dâri sabbhârâ namen kabhâghusân sampè' matombu na'-na' poto sè ghus-bhâghus. Jhâ' rèng lambâ' nèka ghânèka, nèng. Dinah engko' makè mellas kor tang ana' dhâddhi rèng molja. Ya, mon lambâ'. Mon samangkèn apa yang terjadi? Emmas ghân-ghân kanton. Mon bâdâ bâjârân imtihan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pas ngoca', "Ongghâ polè." Betul? Coba, Pak, rèng seppo, rèng seppo mangkèn. Ghâlânon, ghâlânon. Ma' ta' èpamondhuk pottrana ka Lu'-Ghulu', ma' ta' èpamondhuk pottrana ka As-Sadat, ka Kè Toifur, ma' ta' èpamondhuk pottrana ka Sidogiri. Apa, engko' ta' andi' biaya, kok. Sapèna bânnya' è kandhâng. Betul? Emmassa bânnya'. Betul? Emmassa bânnya'. Jârèya ma' ta' èjhuwâl jârèya. Mon rèng lambâ' ta' andi' napa, Bu, ta' andi' napa. Mellas, sè dhâ'âr kadhâ'-kadhâ'. Ghi' pamondhuk, didorong, "Ayu bâ'na mondhuk, Na'." "Ko' ghulâ kuliah, Bu." "Ayu bâ'na kuliah." "Dâ' remma, Bu, sampèyan ta' andi' biaya?" "Mara dinah bi' ko' ghi' nyarèyaghiyâ. Dinah ko' makè ollè tang-totang." Begitu orang dulu itu. Sehingga melahirkan anak-anak yang luar biasa. Ètapet sè anyama tabu', èsabbu'in sè anyama tabu'. Anapa? Kowat lapar demi na' poto. Itu rèng lambâ'. Ngèddhâ kabbhi la. La bârâmpa mennit la? Hah? Èngghi. Nèka bâdâ sè ngoca' 15, bâdâ sè ngoca' 20, la salbut nèka, Bu. Anjân YouTuber ollè 43 mennit. Ghi nèka. Jhâ' sakèng kaulâ bân sampèyan prinsipnya sama seperti orang tua dulu, maka tidak akan pernah mustahil anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang mulia. Amin. Anak-anak yang luar biasa. Amin. Kan sering diceritakan bagaimana ayah Imam Al-Ghazali yang hanya tukang sul sepatu. Tokang sul sepatu. Jhâ' sabârâmpa ollè tokang sul sepatu. Kèng mon bâdâ majelis taklim nyombang, bâdâ majelis taklim nyombang, lebur ngajhi. Itu ayah Imam Al-Ghazali. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto akan melahirkan anak, terserah ya kita ini sebagai orang tua. Bila ka'dinto tidak diasramakan, hanya lembaga pendidikan, ketika pulang, jangan pernah kaulâ bân sampèyan meninggalkan dzikir di tengah-tengah keluarga. Contoh, bapak bân ibu jhâ' sampè' ka'dinto para rabu ta' ca'-bâca'an. Mayu, Na', mon asholat berjamaah. Mayu, Na', mon maca Yasin. Sudahlah, Yasin aja. Mayu, Na', mon maca sholawat nariyah, umpama. Otabâ, mayu, Na', mon entar ka sholawatan neng dissa', entar. Karena nèka para rabu èpakanè. Mènabi dâ' pakanna, lesso, Pak. Nèka, Pak, èsabâ' ka bur-leburna ka'emma nèka. Nèka mon pas sampè' atoro' ka napso, bahaya. Napso nèka meller, meller. Napso nèka para rabu mon ta' kèng èwat-kowattaghi meller. Mangkana sè nomer tello' èngghi ka'dinto akhlak. Akhlak ka'dinto butuh latihan. Kalau tidak latihan, tidak bisa. Bâdâ orèng pas ngoca', "Bânnè kèng mon sabbhâr langsung sabbhâr." Ka'emma mon ta' ollè latihan, Ka'? Jhâ' rèng-orèng nèka andi' rassa peggel pagghun, bhender? Osa ollè ngampet, nèng. Jhâ' rèng-orèng angko bânnè kèng orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. Orèng sè angko nèka orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadidu alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko nèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. Orèng sè angko nè orèng sè kowat ngampet nalèkana... Begitu. Conto, tokoh-tokoh agama nèka mangkèn anapa ma' tadâ' sè alabân makè la-salaèn? Bânnè kèng tako' cè' tako'an, Ka'. È ma' kaèro ca'-bâca'anna ghuru bâdâ Hizbun Nasor, bâdâ Hizbul Bahar, bâdâ sè sampè' ajhâr penca'. Anapa? Yâ masa' pas kèyaè acarok kadhi'? Masa' pas kèyaè sennengnga peddhâng, lè? Pas tarèng ngajhâri ka masyarakat, èngghi napa bhunten? Dhâddhi kèng ollèna napa? Ollèna ngampet, ngampet, ngampet. Mengalah itu bukan berarti kita kalah, tapi mengalah supaya kita akan menjadi pemenang di akhirat nanti. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terutama mènabi perjuangan, sejelas perjuangan rajâ ujianna. Perjuangan ta' kèra pas pareddhu. Sè bânnya' ka'dinto dicurigai. Bukan didukung, dicurigai. Tapi semua itu jangan dijawab pakai kata-kata, tapi jawab pakai prestasi. Ketika mereka dijawab pakai kata-kata, ka'dinto jhân sara sè ca'-ngoca'in kabâ. Tapi bila dijawab dengan prestasi, mohon maaf, mulut mereka akan terbungkam sendiri dari prestasi yang kita dapat. Makè roko' kaloppaè. Mangkana mèyan mon bâdâ rèng bâji', jhâ' jawab dari kata-kata. Tambah kita klarifikasi, tambah parah. Tapi tambah kita berbenah diri, insya Allah kaulâ bân sampèyan salamet. Dhâbuna Kè Omar Berberingin. Kè Omar Berberingin, abâ'na Kè Khotib. Napa dhâbuna? Pateppa', paloros, pabângal. Pateppa', paloros, pabângal. Pateppa', pabhendher ghâllu lakona, bâ. Pasèpa' ghâllu. Paloros, loros è jhâlân Allah bân Rasulullah. Pabângal, mon abâ' ta' andi' sala, apa ma' katakowa? Yâ bânnè pabângal acarok, bânnè. Pabângal, yâ la mayu terrossaghi. Makana can orèng begini-begini. Sudahlah. Anapa para rabu? Karna nèka mon ètoro', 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 sala ètoro'è, napa orèng sè ghâbânta ghuru bisa ètoro'è? Pagghun sala polè, Ka'. Coba nèka Ustaz Suyono nèka. Madrasah rè mè' kita Suyono ma' èbâdâi. Aro, coba bâdâi. Toro'è nèka, tarèng pagghun sala. Ah, mon ta' parcajâ, makè taro'na sapè limusin. Pangoca', imtihan rè bâjâ rè padâ iyâ rè, Bu, yâ. Mon imtihan, mon papadâ madrasah di Sarwa, kodhu padâ iyâ, Tad Suyono, bânnè nga' rèya carana imtihan. Toro', Pa', taon dâteng papadâ. Sala polè. Dhâddhi, can abâ', bilâ la keputusan ustad, ustadzah, keputusan itu di situ sudah begini, la lakonè. Mangkana èsoro bermusyawarah. "Wa amruhum syura bainahum." Urusan para sahabat itu pasti dimusyawarahkan. Mangkana èdhâbuwi, "Wa syawirhum fil amri." Ayo bermusyawarah dalam urusan yang kamu lakukan musyawarah. Anapa? Bilâ sukses enga' malem mangkèn, ojhân ta' ojhân. Tingkat kehadiran orang bânnya', kojok bânnya'. Dâri bânnya'an persis lampu sè bânnya'. Lampuna cek-nyereccek, orèng padâ cek-nyereccek kèya. Possa' kojok possa'. Èkassa sampè' dâlâ bâdâ layar. Dâlâ ta' ngatao'en sè bâdâ è kassa. Ta' peddhâng sè bâdâ è kassa. Ini berarti sukses bukan kesuksesan Ustadz Suyono, tapi kesuksesan bersama hasil kerja sama. Tapè nèka para rabu, mon dâgghi' todus, ternyata sè hadir sakonè', ternyata can orèng kecewa. Sadhâjâna ta' osa dus-todus, jhâ' nèka ollèna musyawarah, berarti kecewa bersama. Kan ghânèka. Èngghi. Èngghi, ghânèka mon. Mangkana mangkèn nèka, nang-tennang. Karena ya tayyara. Wal qasdal qasda tablughu. Santai-santai, suatu saat pasti akan sampai. La iyâ, iyâ, an, la ghu'-ghângghu' la temmo ngandung pon. Ghângghu'-ghângghu' ngandung pon. Ghângghu'-ghângghu' la temmo molong pon. Bhender, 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 bhender. Jhâ' nèka mon ghu'-ghângghu' la temmo tellasan rè rajâ polè. Jhâ' ghun ri'-bâri'en rèya sè powasa'an Ramadan nèka la Dzulhijjah. La mangkèn, la mangkèn nèka, berarti mangkèn nèka malem bârâmpa? Duwâ' mangkèn. Mon asal sèttong, mon duwâ' karena bâdâ isbat malem kaduwâ, la malem duwâ'. Dhâddhi, la bâdâ nèka la tellasan polè. Tellasan rè rajâ polè. Jhâ' sakèng empèyan, ghuru, bâdâ sè ta' cerrè', ghuru, bâ'-abâ'ân, ghuru, la biyasa'aghi, la akorbhâna polè. Yâ, jhâ' rèng ta' biyasa, yâ, pas korban perasaan polè. Bânnè korban embi', korban sapè, korban perasaan polè. Padahal jhâ' sakèng lo mapolong, ghuru, pèssèna roko', jhâ' ompama biyasa ngala' duwâ', ghuru. Ngala' èttong, nang, sabâ' lo mapolong. Ghuru, sataon ollè embi', ghuru. Mon parlo bânnè ollè embi', ollè sapè, ghuru. Mon pas Surya jâ, mon Surya jâ ollè sapè jâ. Jhâ' 15 juta mangkèn sapè korang langkong, tèngghi, Pak. Èngghi bân taon, nyambelli ghânèka, mon. Pas, mon sapè okoranna rèng bârâmpa, kan dâ' nèka tèngghi. Wuh, ghâghâ jhâ' anu, ser. Dhâddhi bânnè ghun ngèdhing bâdâ carèta jhâ' bâdâ korban, ghuru, ah. Bânnè wah ghun pèra' ngarep korban, tapè berkorban. Kan ghâghâ, ghuru, ah. Alhamdulillah, ghulâ korban, ghi. Napa? Tellor, kok. Ada sè lucu. Kèyaè ta' èberri'na pot-rèpot, kèyaè, bi' ghulâ la èberri'na kot-kokot, ghuru, èkowa. Kokot napa, kok? Kokot ajâm. Yâ, bânnè kokot mon ajâm lo cèkèr. Cèkèr ajâm. Yâ, pola mè' ta' sempat mangkèn, pola mè' taon dâteng. Mon can ngerodu'un, Mas. Amin. Insya Allah dâpa' tèngghâl kè pola taon polè kè. Amin. Padahal bâdâ dhâbu, nèng, bâ'-abâ'ân nèka mènabi ngalakona kabhâghusân, nyang dhuli kalako. Karna ghuru marèna ghuru bi' sètan èpabhurung, ghuru. La, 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 jhâ' lako satèya, la, sanèka. Bhurung, Pak. Embiyan dhâggi' nèng. Atahajjud umpama dhâggi', atahajjud, nah. Mon para mojâ tahajjud, Pak, kertek embiyan. Jhâ' maca Qur'an, ta' iyâ. Dhuli kala' wah Qur'an, jhâ' kida-tunda, jhâ' kala' wah, bukka' wah, baca. Ghuru mon, yâ, pola lagghu. Tolos ta' maca? Dârma, pernah pengalaman? Pengalaman nganèka? Sakalangkong. Sakalangkong. Padâ bânnè sadhâka, ghuru. Ko' matoro asadhâka, iyâ. Dhuli, Pak, lonca'. Sadhâka. Mon ghi' anu, pola lagghu. Iyâ, mon bârâs. Kan ghulâ segghut ngoca', palebur asadhâka, pong-pong kita èsadhâkaèn. Palebur abâ-rebbâ, pong-pong kita èrebbâin. Mon la èrebbâin kan matè. Mon la matè ghi' asadhâka'a, sèra sè narèma? Mon la ngangghuy pocong dâ' rowa. Dâ' kèra kan vampir bân orèng dâ' kèya. Pong-pong ghi' odi' apa? Asadhâka. Ghi' buru bâdâ santunan na'-ana' yatim. Na'-ana' yatim sè bâdâ, sampèyan dhâddhi pemimpin masa depan. Jhâ' sa-sossa. Pangoca', "Dâ' remma yâ engko' ma' andi' rèng towa tidak lengkap." Nèka ampon kasokan Allah. Pasti ada maksud di balik itu, ada hikmah di balik itu. È bâdâ remma mon la dâpa'. Tèngghi? Èngghi. Tegal pasabbhâr. Kèng na'-kana' yatim, bânnè pas kodhu sanèka can ibu'na. "Ghulâ andi' yatim, Kè, bi' ghulâ ta' èghighiri sakalè. Ghulâ tako' capo' tola, èko." Iyâ, mon meller. Ghighiri. Sè ta' ollè nèka na'-kana' yatim dhalim. Dhalim, di'-andi'na ana' yatim ta' èbâghi, paghun kol-tokol, malolo, itu ndak boleh. Kè mon mendidik, silakan. Mangkana akhlak nèka butuh didikan. Bukan butuh pelajaran, butuh didikan. Onèng bâ'na bhidhâna didikan, pendidikan bân pembelajaran. Ta' onèng? Yo, nèngalè. Rukun Islam ada lima, kan dâ' iyâ rowa. Aro pelajaran. Satu, apa, Jong? Bâ'na mon sromi maremmi. Apa? Rukun Islam. La ilaha illallah. Ayo, tepuk rukun Islam. Ah, coba tadâ' bisa tao kèya. Iyâ, la mayu. Apa kèng bânnya' du pentol rèya? Maca syahadat, lagi. Terus kemudian kita sholat. Kita waktunya itu ketika memberikan pelajaran, sholat. Lah, ketika di sekolah dipelajari itu sholat, dâpa' ka roma, jhâ' ajhâri polè. Ayo, sabhâjângnga. Ta' bhâjâng, man. Itu disiplin. Kodhu begitu. Jhâ' beri pelajaran malolo, ajarin. Dâremma, langsung diamalkan. Lah, pengamalan itu namanya pendidikan. Mènabi neng pesantren 24 jam, na'-kana' ka'dinto para rabu dijaga dengan aturan-aturan pesantren. Di samping aturan agama, juga aturan pondok pesantren. Pas ghi' bâdâ tolèsan, batas santri. Dhâddhi ta' ollè sampè' ajhâlân lebbi dâri ghânèka. Kenapa untuk itu? Biar disiplin. Lah, dhâggi' terbentuk dhibi' akhlakka. Sampèyan onèng bonsai, sampèyan. Bonsai ghuru mon terro terbentuk kan dâlâ ètalè'è. Ètalè'è dâri ponapa? Ètalè'è dâri kabâ', kan? Terro abentuk ghuru. Sampè' akhèr para rabu jân dâ' budi, jân budi, noro' talè ghuru. Dhâddhi nèka diikat oleh aturan-aturan, ètalè'è, ètalè'è, lagghu' akan terbentuk sendiri. Ya, mon ètorot, ya apa? Enga' kan gini, gini, gini. Gini, gini, gini. Gini, kan? Kan pao gini, kan? Gini lè mèrèng gini, gini, èpatoro sabârâmma, gini. Ya, ngala'aghi senso gini, kan? Lemah mamonyeng, brong, mong. Rebbu kok jendhâr, rebbu, Pak. Pangala'aghi kapak, tar cèntar, Pak. Mangkana mon la sampè' seppo, tidak pernah dididik, akhirnya napa? Èbâlâi orèng ta' kasokan, mala ennem rolo. Abân dhibi' aromasa bhendher, dhin orèng laèn malolo sè sala. Bânnya' kan nga' ghânèka? Semoga anak-anak kita tidak seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Mandhâr manfaat èlmona. Mandhâr barokah èlmona. Al-Fatihah. Share du'ana. Kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'is shalihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqina lil khairat, al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim, al faizin bi sa'adatid darain, az zairin ila baitikal haram, wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam, fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.